Belanya khari machi jasa chini tipra sarangni mangpili kaini kasawi phakya kaisa wngkha sumi mokmungui khoroksa chini tipra juk buruni mangpili tei kaisa wngkha chini tipra sa takhuk khoroksa Kerala o thangui saichung no phachisaui thwimani mangpili norok nukha na Robi Deborma mungui khoroksa khuani chini takhuk thwimani. O kuni mangpili ni tini ang nokni bagui o video tubui phaikya. Norok video ni screen o nugui mankhana khoroksa chini bukhukjuk mung sumi mok bo Birchandra Mono ni Agartala ni Radhanagar o phaji tabuk saichung no hamya obostha o kwlaijak tai bikhari wngui lama o kwlaiui tongkha. Norok nugui mankhana bini obostha bwtui saimangkha bo Birchandra Mono ni agi bo class 8 jora Monu Bongkol school o pori tongmani aroni pass wngui aguli o phaiui bara tongphai phurukhe bo lama hamya himjakha lama korokha nesha chaui drug chaui lama korokmani pore nok khuk thangna siliya tabuk bo Radhanagar ni station o haino lama o kwlaiui tongjakha. Amtui haino mangpili bini kasaui phaikya bahaikhe chini tiprasa umor soksuke o mwtui hai nesha o kwlaiui mwtui hai poristiti o kwlaiui tongkha. Tei kaisa hwnkhe norok jotono news sunukbai khena Robi Deborma mungui 18 bosor ni takhuk khoroksa chini khuaini Kerala o phachisaui thwimani mangpili norok jotono nukbai khena. Amsuk kom umor no saichung no phachisaui o naithok swngchar no bo yakarui thangkha. Belanya kha khamani kwlaiui chini o takhuk ni bagui bini o news no khwnakhai. Hingkha norok saimano ochungna bo tamni bagui phachisaui thikena hinui. Hingkha baksa borok khai saka bo bini hamjakma bwrui bai phone o risi nanglaiui walalaiui kok banglaiui se saichung no phachisaui thikya hinui salai tonglaikha. Thangnai 9 November ni din o bo o naithok swngchar no yakarui thangkha umor 18 bosor boyoso no. Tai norok bo nugui mankhana video ni screen o bini mang kwthui no Tripura hasteo ohona bagui Kerala o tongnai chini tiprasa rok bono chubamani. Hingkha phaitako amsukno sana ochungo chini tiprasa takhuk tei bukhukchung no norok amsuk kom umor chikon no saichung no amtui hai hamya disusio no ta khiklai di. Norok o kaini mangpili ni bisingtwi nugui mankhana puila mangpili o sumi mokmungui khoroksa bwrui kom umor no bahaikhe lama koroui nesha drobo ni ayango thangmani pore nijini life no ses wngui tabuk no khuk kwrui khe lama o ma tongmani. Tai o Kerala ni chini Robi Deborma ni mangpili o khe norok nugui mankhana bahaikhe kom umor o kaisa hamya decision nama bai o naithok swngchar no yakarui ma thang. Tei bo kwlangui thangkha bini ukulugo bini buma buphanchok ni bwkhao kha khamrui. Amtui hai hamya decision norok tana di swkang norok saichung no hamjakna swrwngdi norok ni saichung no hamjakma rwngkhachi norok o naithok swngchar no bahaikhe naithok khe tongui thangani norok uansukna nangnai. Imang naithok nukdi kaham tongmung tongdi kaham tongmung swrwngdi hamya phaising rogo ta thangdi. Amsukno kok kwcharmung rwui ang ani video no mapari swnai. Norok ani video chajak khai like share subscribe khai di teibo kwtal video nungani bagui.